Hage TTA di sini tabuk ketal CM Runel Debroma Slamjaka. Tai ajagani chairman Babaranjan Riang Education Minister CK Jamatia hne jeng tabuk social media ni bisingtui tai kwbangma koktomani bisingtui ti pramothani bisingtui je declare jangmani amo nugjaka. Hage jesapanung thung kaham kok samung se kaham khlaina nangnai haipeno nor nogino tongna Sar Runel no bo agi bubagra bo Kongreso tongfano agi bubagra bo NGO tongfano bini logi yagra yak hnoi tongjakmani norok nukna agini simi je bubagra no follow khlai tongnai rokna ke sawimana Sar Runel bo agini simi bubagra ni logi o tongoi phaijak tei samungni kokno sanen thanga ke je bini areas tongmani Bojongnogar Wakinogar je area tongmani a jaga belai ke samung kaham khlai no tongo bo kwbangma amsai ni borok rok bo bono bolai sawima tongo tei tabuk to bo CM pura TTADC ni je areas tongmani bo jotono naikoli jotono maintains khlai jotono equal khlai bo nainani bo nabo nainai haji jeng khakayo hage tabuk je o TTADC ni kwtal CM tai Education Minister chairman je kwtal songjangmani amano tui noroktom sanumu chung komini bisingtui ke saimano tei kwbangma EM tongmani amano hwnga kai phainai je BC election ni pore amo declaration hinui bubagra saklai rika bini social media ni through hage kwbangma je onyo jagani je koktoma rokno to salia o jagao je TTADC ni je tabuk je o koktoma mani amano no saka kwbangma onyo jagani koktoma no kotor kotor khana ang oro sanan nalia o je omono je TTADC ni je chongmani CM tei kwbangma je chairman Education Minister EM omono tuino ang o jaga video kisa update rewi rikha hage norok bahima tongkha o video no o je o amte haike songmani amno nor comment khlaina ni tapokdi o video sajak like rudi share khlaidi je bubagrani je sakhamyang tongmani amno tui bo norok free khlaimano hage hambai khulumka kam tongbai di.